Zaj dab neeg hais txog Dracula nyob rau lub nroog London, lub teb chaws Askiv. Thaum ntawd muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Jonathan Harker. Nws xav muag nws cov av uas nyob rau hauv lub nroog London rau Dracula. Nws tau hnov lawv cav hais tias Dracula yog ib tug neeg uas muaj nyiaj heev, yog li nws thiaj xav hais tias nws yuav muag nws cov av rau Dracula. Ua ntej thaum nws yuav tawm mus, nws tau hais rau nws tus hluas nkauj tseg hais tias nws yuav rov qab los yuav nws tus hluas nkauj tom qab nws muag nws cov av tag. Yog li nws thiaj li tau txiav txim siab caij nkoj mus muag av rau Dracula. Tab sis thaum uas nws caij nkoj mus, tus tswv nkoj tau hais rau nws hais tias kom tsis txhob mus muag av rau Dracula, tiam sis nws kuj tsis mloog thiab tsis ua raws li tus tswv nkoj tau hais cia. Yog li tsis ntev, nws thiaj li tau mus txog rau ntawm lub nroog London. Thaum uas nws mus txog rau ntawm Dracula lub vaj loog, nws twb pom tau hais tias txaus ntshai heev lawm, tiam sis nws thiaj li txiav txim siab ua siab tawv qhawv nkag mus rau hauv vaj loog mus ntsib Dracula. Thaum uas nws nkag mus txog thiab tau mus ntsib Dracula, nws twb tsis tau hais lus nrog Dracula li, tiam sis Dracula txawm sis hais rau nws hais tias kom muab daim ntawv muag av rau Dracula saib. Thaum uas nws hnov Dracula hais li ntawd, nws pom tau hais tias Dracula txaus ntshai heev, thiaj ua rau nws vau. Dracula thiaj li txeeb tau daim ntawv muag av, yog li nws ntshai nws thiaj li tau khiav tawm los hauv lub vaj loog. Tsis ntev Dracula thiaj li tuaj nyob rau ntawm lub tsev thiab qhov av uas nws txeeb tau los ntawm Jonathan Harker. Thawj thawj hnub uas Dracula tuaj nyob rau lub tsev tshiab hauv London xwb, Dracula twb tau muab cov tib neeg uas nyob rau hauv lub nroog London ntawd tom thiab nqus ntshav lawm. Tej thaum Dracula kuj tau txia ua puav ya rau ub rau no, ho nruab hnub Dracula tsuas los pw nyob rau hauv lub hleb ib leeg txias to hauv lub tsev tshiab. Vim hais tias Dracula nws tiv tsis tau tus duab tshav ntuj ci, yog li hmo ntuj nws mam li tawm mus nrhiav noj, ho nruab hnub nws yuav los pw nyob rau hauv lub hleb. Dab nqus ntshav lawv yuav tsis muaj tus duab uas nyob rau hauv daim iav, thiab txhua txhua tus tib neeg uas raug lawv tom yuav tsum hloov mus ua ib tug dab nqus ntshav zoo ib yam lawv thiab. Chim rau Dracula heev, raug nws tus hluas nkauj mloog, thiab nws thiaj tau ua tshoob nrog rau nws tus hluas nkauj. Tom qab no, tus kws kho mob lub npe hu ua Wen, nyob rau lub teb chaws Holland, nws thiaj xav hais tias nws tus ntxhais Mollis yog raug cov dab nqus ntshav tom. Yog li tus kws kho mob ntawd thiaj li tau mus nug thiab thiaj li paub txog Jonathan. Yog li nws thiaj tau tuaj nrog Jonathan tham, thiaj li paub hais tias Dracula yog lub hauv paus ntawm tej xwm txheej no. Thaum nkawd paub li ntawd, thiaj ua rau nkawd chim heev, yog li nkawd thiaj li tau tawm mus nrhiav Dracula. Tiam sis thaum lub sij hawm uas nkawd tawm mus nrhiav Dracula ntawd, Dracula thiaj li tau tuaj rau tom Jonathan Harker lub tsev. Dracula thiaj tau muab Jonathan Harker tus poj niam tom tuag lawm. Thaum uas Jonathan rov qab los txog tsev, nws pom nws tus poj niam tau tag sim neej ua rau nws chim heev. Tiam sis tus kws kho mob kuj tau hais rau Jonathan Harker hais tias, wb yuav tsum tau tiv thaiv tsis txhob pub koj tus poj niam rho mus ua ib tug dab nqus ntshav zoo ib yam li Dracula. Yog wb yuav tiv thaiv li ntawd, wb yuav tsum tau muab ib tug ntoo coj los nkaug rau hauv nws lub hauv siab. Ces tom qab nkawd muab tus ntoo coj mus nkaug rau Jonathan Harker tus poj niam lub hauv siab, tus kws kho mob ntawd kuj tau mus tshawb tau ib txoj kev uas yuav tua tau cov dab nqus ntshav ntawm no, xws li yog yuav tsum tau siv cov dej uas nyob rau ntawm Tswv Yexus tus ntoo khaub lig, los yog yuav tsum muab ib tug txaug coj mus nkaug rau ntawm cov dab ntawm lub hauv siab, los yog yuav tsum muab lawv hlawv. Yuav tsum tau ua txhua yam raws li ntawm no thiaj li yuav tua tau tus dab nqus ntshav Dracula. Jonathan Harker thiab tus kws kho mob ntawd thiaj li tau mus koom tes nrog rau ib pab neeg uas muaj lub npe hu hais tias pab pawg rhuav tshem vampire, los yog pab pawg rhuav tshem cov dab nqus ntshav. Lawv thiaj li tau tuaj ntawm lub tsev uas Dracula txeeb tau daim ntawv av mus ntawd. Thaum lawv mus txog rau ntawm Dracula lub tsev ntawd, lawv tau nqis mus rau hauv chav nyob rau hauv qab av. Lawv tau mus pom cov hleb uas muaj cov dab nqus ntshav pw rau hauv pawg pes lug xwb. Tab sis mas ho nrhiav tsis pom Dracula nyob rau ntawm cov hleb ntawd, yog li lawv thiaj li tau muab cov hleb uas muaj cov dab pw rau hauv hlawv kub hnyiab tag lawm. Tom qab ntawd tsaus ntuj, lawv thiaj li tau hnov thiab paub hais tias Dracula pw rau ib lub hleb uas muaj ib co neeg thauj mus rau lwm lub nroog lawm. Lawv thiaj li tau caij cov tsheb nees mus caum Dracula ib hmos. Kuj muaj hmoo nyob rau thaum kaj ntug tag kis, lawv kuj tau mus raws tau thiab puas tau Dracula lub tsheb nees. Thaum lawv mus caum tau Dracula lub tsheb nees, tus kws kho mob ntawd thiaj tau nqa ib tug txaug ntoo ntse ntse coj mus yuav ntsia rau Dracula lub hauv siab. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd, Dracula cia li rua qhov muag tuaj ntsia nws. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd, tus kws kho mob ntawm no nws kuj chim heev, nws thiaj li tsis nco qab ntshai, nws thiaj li kawg nkaus zog tsoo tus rauj mus rau tus txaug kawg nkaus zog, thiaj ua rau Dracula tau tag lub neej txoj sia lawm. Dracula, ntawm no yog ib txoj dab neeg uas kuv muab los ntawm haiv neeg Askiv. Thov ua koj tsaug ntau ntau uas koj tseem los nrog kuv sib cog mloog txog thaum kawg no thiab. Yog koj nyiam kom hais mus ib yam li kuv ntawm no, thov koj pab nyias subscribe rau kuv channel thiab. Thov ua tsaug ntau.